Iang okei pwehn pohn mwoalen wahu en rek soukohn Pohnpei, wahu en kihs nan ken ko, likend ko, nahnalek ko, nahnkeniei ko, wahu tohrohr ong sapwellimatail Kepina, Keriaun Kepina, Speaker en Legislature, Sounkopwung Lapalap, lapalap akan nan palien tiahk, mwomwohdiso, government oh tohn Pohnpei unsek, patohwan luke kupwuren koaros ong nan sapwellimatail rongen rahnwet. Ngehi Serlin Nicholas me pahn patohwan kalelehki kupwur akan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Oh iet oaralapen sapwellimatail rohng kan. Keieu, wini en kepinsalehd soumwahu COVID-19 leledohr nan wehin FSM. Keriau, sawas de donation sang government en wehin Japan ong Palikir Elementary School, oh kesiluh, sapwellimatail iren masanlahng en wehin Pohnpei. Rohng sang Palikir, wehin Pohnpei. Sang ni ehupene me government en wehin FSM oh government en US kin patohwan wiewia, FSM aledier dosen wini 1,600 en vaccine de winien sawas ong coronavirus me adaneki Moderna ni Tisempe 28 en pahr 2020. Ni Tisempe 31 en pahr 2020, campaign en wini wet wiawiher, oh ni January 4, 2021, wini wet patohiengehr irail tohn wehi, ahpw mehlel irail frontline workers kan. FSM government pil patohwan kasik me ele ni January 9 en pahr 2021, dosen wini 8,200 pahn pil patohwan peidi. Wini de vaccine pwukat pahn leledo Pohnpei oh pahn nehnehiong state teikan, oh state teikan ahpw pahn uhd patohwanohng irail aramas akan. Tepin ale wini de vaccine iei irail frontline workers me iei tohndoadoahk en palien roson mwahu, irail akan me kin doadoahk ni atail border kan, mwuri irail akan me mahlahr, oh irail akan me mie arail tungoal kohwa soumwahu. Sohte mwahs kadirekda me mi nan vaccine de wini, oh ma pahn mie side effect en vaccine wet rehn aramas, a kaidehn aramaso alehdi mwahs en soumwahu COVID-19. Soangen side effect kan me mie me iei wasa me doko pahn koatkot, medek, oh pahn kak en tungoalenki karakar pahn sohte reireisang awa 48. Ni Tisempe 31, 2020, aramas ehk me patohwan tohk oh apwalih wiepen doadoahk en wini wet. Sapwellimatail President en FSM, the Honorable David W. Panuelo, pil aleier de doadoahngkier wini wet pwehn kak kasalehiong tohn wehi me wini wet kak doadoahk oh pahn mwahu ong koaros. Lel met saikinte side effect de kahpwal en wini wet kadirekda rehn sapwellimatail President en FSM. Sapwellimatail President en FSM pil pein kasalehda me sohte mehkot wekidekla wiawihong ah tungoal paliwar oh soahng koaros duduwehte. Wini wet sohte pahn kamwahwihala soumwahu COVID-19, ahpw e pahn sawas silaudi. Mendahte ma miehier wini leledo Pohnpei, ahpw government pil kangoangehki tohn wehi ren patohwan wiewia wiepen peroro kan me pid social distancing, omwiomw, doadoahngki mask, oh soahng pwukat uhdahn pahn sawas ma mie me alehdi soumwahu COVID-19 nan Pohnpei. FSM government pahn nantihong ehuong US government oh wehi laud teikan nan irair en apwal en soumwahu COVID-19 wet. National government pahn alehdi freezer kei oh generator kei pwehn iang sawas ong wehi koaros nan wehin FSM. Keriaun sapwellimatail rongen rahnwet, sawas sang government en Japan ong Palikir Elementary School. Rohng sang Kolonia, wehin Pohnpei, palien rohng nan sapwellimatail radio en Pohnpei patohwan alehdi ehu rohng sang embassy en wehin Japan nan wehin FSM, me kasalehda me Palikir Elementary School nan state en Pohnpei patohwan alehdier sawas sang government en Japan me patopato ni tala 76,693 mwohnien Amerika, oh pato pahn Grant Assistance for Grassroots Human Security Project. Mwohnien sawas wet pahn sewese wiahda de renovate imwen kotala de imwen kainen siluh me flush toilet 15, oh sink en omwiomw 44, oh wasahn alu de sidewalk sang ni peren sukuhl kan ong imwen kotala kan pwehn sewese apwalih mwakelekel ong wasahn sukuhl Palikir Elementary. Oh kaimwiseklahn sapwellimatail rongen rahnwet iei sapwellimatail iren masanlahng en wehin Pohnpei. Uh ngalangal pahn mihmi ni piht 3.1 kuloak 8 minit 40 nimenseng, uh loal pahn mihmi ni piht 2.3 kuloak 1 minit 38 mwurin souwas, oh ehu uh ngalangal pahn mihmi ni piht 3.4 kuloak 7 minit 45 daulih nihpwong. Rahnwet ahng pahn mihmi nanpwungen paliepeng oh palimese ni knot 20 lel 30, ilok likin paina pahn mihmi ni piht 10 lel 12, pahn depwekin iangahki mwarmwarahken keteu, oh pahn kak mihmi ngilen nansapwe. Ni soutik lel ni soutik en Nialem, ahng pahn mihmi nanpwungen palimeseng ni knot 15 lel 25. Ilok likin paina pahn mihmi ni piht 10 lel 12, oh pahn mie mwarmwarahken keteu, oh pahn kak mie ngilen nansapwe. Rahn Kaunop lel Rahn Sarawi ahng pahn mihmi palimese ni knot 20 lel 25. Ilok likin paina pahn mihmi ni piht 10 lel 12, pahn depwekin iangahki mwarmwarahken keteu, oh pahn kak mie ngilen nansapwe. Uwen lomwlomwur en aio mihmi ni dikri 84. Uwen lomwlomwur en menseng en rahnwet mihmi ni dikri 77. Uwen sosohng en keteu me mweredi nan irair en awa 24 mihmi ni inches 1.54, oh uwen sosohng en keteu me mweredi nan sounpwong wet mihmi ni inches 3.93. Pohnpei pahn rasehng ketipin kuloak 6 minit 24 ni soutik, oh pahn pwurehng salong ketipin kuloak 6 minit 40 ni menseng en lakapw. Maing ko, iei met akan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Kalahngan en kupwuren koaros oh kaselehlie.